Moi aji bi ekta video apni khan osor te loi ahi ase. Etu tu moi kam kura apni khan ke dikhai dibo. Etu tu moi mora bona ke bishi interest ase. Etu mora bona kena bonai apni khan ke dikhai dibo. Moi bona ke sai na apni khan bi bonabo paribo. Etu mora bona time te moi bishi tu bonabole napare. Hoilebi design bona tu moi 10 above te eneka bonai. Hoilebi etu design bonale tu time bi bishi jai. Kena bonai apni khan bi sai thakibi de koina first te etu janai di ase. Aro second te etu mora bona laga kam kena jai. Number one te bamboo kati di, etu bamboo ani, etu tukra kuri, etu mihin kuri, aro sapha kuri, etu sapha kura piche te sunlight te suka kuri lagi di. Etu sunlight te suka kura lagi dia suka ketia hobo aro ketia done hobo, etu piche te mora bonai le start hobo. Number three te etu mora bona tu para manu khan tu 4 days or 5 days loi, aro smart nathaka khan tu 1 week bi hoi jai. Etu kena bonai, first te stick lage, second te brush te lage, third ke ring, chutu, medium, dangor tinta lage. Aro etu piche te lopu pipe etu tan para lage. Aro last te bicycle laga tyre lage. Etu khan loi na aman mora bonabole paribo. Etu mora bona tu aman kiman interest hoi, iman bhal para bonabo olabo. Kiman alsi hoi, iman chari jai. Etu karne apni khan bi mora bonai karne try kuribi, sai lobi koina moi etu apni khan ke moi para bona mora apni khan osor te dikhai di ase. Thank you. Kon kon para sai ase.